আমাৰ ৰাস্তাৰ সমস্যা সমাধান হ'ব লাগিব। Lakhai 21 Borjan MAC constituency angkang Kabaram Taro arong atovar ningkan 10 plengdet aphi ta tovar kemesen kipiponpe ajok rat atum kedam kevang abangke kasiksak thektik anpinlo. Lasonsi National Highway 39 atovarpi DVN School athengno dongput Hatigar pen Kabaram Taro arong kadokave kilometer 3 anbak ajak kiding do. Bangso atovar kedamtang ningkan 10-12 malom pen kaheno ajok ladak kedo ke-ongdung arat atum arnivang kesung pen kachetong nang pusi ningje rinti. Bangso atovar kesung kachechak nang arji kiding parpik ajok kachechak un-esi kedamtang Vosik niphai 18 arni abangke rat atum kachesong padopon. আমাৰ ৰাস্তাৰ সমস্যা সমাধান হ'ব লাগিব। লাগিব। জল জীৱন দুৰ্নীতি নচলিব। জল জীৱন। Bangso ahut kaningjepon atengke ladak MLA Dr. Numal Momin, EM Surjya Rongphar atum lamchak chipi pame pamelo. Bonta lamchak chipi dekangdet pen non an ningkan 2 plengdet aphi ta MLA Dr. Numal Momin, EM Surjya Rongphar kachipi dekang alamchak chepapleng thekthe pusi aning kipung arat atum ningjepon rinti. আচলতে মই দুখৰ কথা, আমি প্ৰায় আপোনাৰ আজি 7-8 বছৰ, 10 বছৰ, 12 বছৰ হ'ল এই ৰাস্তা সম্পূৰ্ণ হ'বলৈ তেওঁলোকৰ আজিলৈকে ব্যৰ্থ হৈছে এই চৰকাৰটোৱে। আৰু আচলতে আমাক চৰকাৰে, আমাৰ প্ৰতিনিধি যিসকলে আহে, আমাৰ MLA sir আহিছিলে, MLA ছাৰে নামঘৰত প্ৰতিশ্ৰুতি দিছিলে যে ৰাস্তাটো সম্পূৰ্ণ কৰি দিম বুলি এই 2 বছৰত, কিন্তু 2 বছৰ গৈ আপোনাৰ 10 বছৰ হ'ল। আৰু আমাৰ সূৰ্য ৰংফাৰ ছাৰে আহি ক'লে যে তেওঁলোকে ৰাস্তাটোৰ প্ৰতি, আপোনাৰ ৰাস্তাটো বনোৱাৰ ক্ষেত্ৰত তেওঁলোকে পদক্ষেপ লৈছে। কিন্তু ইয়াত আপোনাৰ ভাবিবলগীয়া আৰু দুখিত কথা কিয়, আপোনাৰ যিমানসকল ৰাইজ আছে আৰু মহিলাসকল আছে, তেওঁলোকে আপোনাৰ যাবলৈ অসুবিধা হয়। আৰু স্কুল আপোনাৰ চাৰিখন পাঁচখনকৈ আছে, দয়ানন্দ বিদ্যা স্কুল আপোনাৰ LP, ME, হাই, আৰু ইয়াতে আপোনাৰ কাউৰাম LP school আছে। আপোনাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আহিবলৈ অসুবিধা। আৰু আমি মেডিকেলত গ'লে আপোনাৰ 108 মাতিলে আমি মানুহ আপোনাৰ বুকি লৈ যাবলগীয়া হয়। এনেকুৱা অৱস্থাত আমি দুৰ্ভগী হৈ আছোঁ। আৰু ইয়াত আমি আপোনালোকৰ সংবাদ মাধ্যমত স্পষ্ট ক'ব খুজিছোঁ যে আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আৰু আমাৰ ডক্টৰ নুমল মমিন ছাৰক যে ৰাস্তাটোৰ বিষয়লৈ আপোনালোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিবনে কাম কৰিব? Kabaram Taro arong atovar along pharo pharo amonit chingrumsi kesung keboi alam pherangke atum aphan pachinipon. Kedamtang apor ahut MLA Momin kachechak abangke nangpapleng pipon thekthedetsi rat aphan nangchongthuidetlo. Sitame non kedobom KAAC CEM Ronghang ahin pen MLA kilik aphrang jong nangsemar piponvek nangji pusi rat pen CEM Ronghang aphan kachiningri pedopon. বৰষুণ দিলে মানুহ যাব নোৱাৰে। কি, আমাৰতো উপায় নাই, আমি ছাৰহঁতক নক'লে আমাৰ কি উপায় আছে? সেইখিনি কৰিবলৈ মই কি আৰু? News report, KTV News.